Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Epril 2017, bicíbbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surkí. Mongdur uttore 2 lombor Nemrer elaka Setkainna farar modde becá-becí zulum gorér hókumote. Bormar NLD lidar Aung San Suu Kyi BBC mazé intarviu dedde, héçe Rohingyare jenosaid no gorér buli hoiyé. Londonot asé dé Oxford Universityr mazé Rohingyar babote aró becá-becí mocuwara goijjé jenosaidor uore. Mongdur uttore Naisafuror elakar mazé militari gúrafira gorédde hítara becá-becí dómki der hotá loi Rohingya ókkolore. Mongdur uttore Ludangottú dóijjil dé manúic wafes aiccé dé hítarar hálot deki, baki asé dé hítarar hálot bicí hóraf dé hían zahér óiye. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Mongdur uttore 2 lombor Nemrer elaka Setkainna fara hoóde yíanor mazé Rohingya masum ókkolore ehóno Borma gormene becá-becí zulumor cíkar banai raikké. Hítara sarang loliyaré ze manúic hínolla tuar manúic hín hayat adde mootor foñtor mazé gúrafirat asé, héttu giyói dé háilla uggúa manúic wafes bazarottú górot aiccé dé woktór mazé acanokot ziín sáik gorédde luncuré asé, hítara farar mazé góille híya bade híbar górot góliyaré híbaré híanttú dóri felaiyé. Zibár nam Abdul Cukkur, bafor nam Abdul Hákim, becá-becí norom, masum, mojbur manúic. Híbaré dóriyaré baade duwá dhaáiye becá-becí maradóra goijjé, hédduror mazé niyác foijjonto boni zagói dé héndilla mari baade lasottú Nemrer mazé nigiyégói, ehón foijjonto honó hóbor nái. Yá baade aró giyói dé háillayó sáik goittó aiccé dé woktór mazé yar agottú sarang dil dé hín baade yó aró sair zonor sarang ítara bec gorí loiyaré farar mazé tuaitó aiccé. Ar fottí góror mazé zaiyaré becá-becí tong gorér, zetarár maa-baf asé ítarar maa-baforé házir gorí dibálla bóliyaré becá-becí dómki der. E hálotor mazé Setkainna farar Rohingya ókkol ehón foijjonto húñc sára ói giyói dé yían tamám Rohingya ókkoloré zanaiyé. Bormar mazé aiccé dé noya hókumot NLD lidar bicí mochúr Aung San Suu Kyi loiyaré Rohingyar jenosaidor uore BBC ye intarviu goijjé dé héçe Rohingyar uore honó jenosaid no hén hoiyaré mela maijja monzokká gorí hotá hoiyé. Aró BBC intarviu walaye Rohingyare Arkanor mazé zulum gorédde hían NLD gormene dekí baade nizam mari táikke dé híin hotá niyalaibálla saiyé dé héçe aró oinno dhoilla hotá hoiyaré híanoré cupai diyé. Lasottú honó jenosaid Rohingyar uore no hén hoiyaré BBC intarviu walaré juab diyé. Zeçé koum adde koumor mosala héçe bicí soler. Yá baade 9 Oktoboror mazé ziyán óiye mamala yían mehsús gorí nofaré dé mamala, yá baade nobáf filan dé mamala ói giyégói hén hoiyaré juab diyé. Yá baade kemor mosala aró oinno oinno mosala ókkol hál goríbálla bóliyaré añárar kucíc soler hén hoiyaré BBC intarviur mazé juab diyé. Ziyánor zoriya zahér óiye dé Bormar femas NLD lidar zibáye duniyairé misá hotá hoiyaré suk bandiyar mazé Nobel Prize faiyé dé yían híbar hotáttu zahér óiye bóliyaré kessú tojrubagar ókkole andaz gorér. Londonor mazé asé dé Oxford Universityr mazé yar agottú yó Rohingya ókkoloré Arkanor mazé Borma gormene jenosaid gorédde yíanor uore maherin ókkole becá-becí toskara goijjé. Héndilla ehón uggúa dode héndilla toskara goijjé dé héçe zibá Brukor president janab U Tun Khin accíl, híbaye Rohingya ókkolor uore jenosaid gorédde hían aró buzái diyé. Yá baade aró Bormar mazé Rohingya ókkolor uore jenosaid ódde híanor zimma Aung San Suu Kyi bóliyaré zahér goijjé. Zeçé híbar gormen aái baade Rohingyar jenosaid aró tesor sáñte soledde hían duniyar tojrubagar maherin ókkole andaz gorér. Aró ehón foijjonto Rohingya ókkoloré hondilla hondilla torika loiyaré Bormar gormene zulum gorédde iín ó toskara goijjé dé yían zana giyé. Mongdur uttore hodún fara ókkolor mazé aijja hoddin foijjonto óiye dé militari ókkol becá-becí gúrafira gorér. Ar ze militari ókkol gúrafira gorér hítarar moksod dhoóñr zulum goríbar héndilla planing asé dé hían hítarar zubani zahér gorér baá zaga ókkolor mazé, zeçé beci issá farar mazé tong gorédde Naisafuru ar Londung, Kiyariferang, aró oinno oinno fara ókkolor mazé bicí perecan gorér. Giyói dé háilla ekkán farar uggúa híbaré zahér bahér 552 lomboror Teramu zibá asé íbaye becá-becí dómki diyaré hotá hoór, ziyán háñci háñci endilla gorí hotá hoódde. Ziyán Rohingya ókkolore zulum goríbar hondilla hondilla planning, hondilla hondilla torika hítara banai raikké de híin hítar hotáttu zaher óiye buliyaré antas gorér. Aró héçe dómki dedde héçe hoódde, héndilla zodi honó hórkot farar mazé óiye dé óile dúl uijjonto noraikkum, héndilla hoiyaré dómki der. Aró oinno oinno héndilla alfaz ókkol estemal goijjé dé, ziín Rohingya ókkole ehón beca beci dhoradde. Military, hókumot ar ziín negasum fulic ókkol asé, hítara Rohingya ókkolor uore aró hondilla hondilla zulum goríbar plan loiyaré gúrafira gorédde yián Rohingya ókkole zani faijjé. Iín beggúlun kessú hóraf manúicor zoriya foida ór buliyaré antas gorér, ziyánolla tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Mongdur uttore Ludeng hoóde fara yiánottu giyóte cúkkurbare hodún kosúri sára Rohingya ókkol dóriyaré nizaiyaré beca beci zulum goijjé, zeçé ehón uijjonto hítarar hálot hondilla de híyan ehón zulumor cíkar óiye dé héndilla wapes tin zon manúic góror mazé aiccé. Ar beca beci mehénnot gorónor zoriya hítara wapes zinda aái faijjé dé yiáno zana giyé. Hítara aái baade hítarar hálot dekíyaré ehón farar Rohingya ókkole tamam Rohingya ókkolore aros goijjé dé, baki manúic ziín asé híinolla buliyaré zendilla kucíc gorá foré héndilla kucíc goríbolla buliyaré, zetará aiccé hítarar hálot dekíyaré mehsús gorí faijjé buliyaré tamam Rohingya ókkolore zanaiyé. Yá baade ehón endilla hálotot ógiyoi goi dé honnúa hon hálotot asé, yián aijjó uijjonto pakka gorí zani nofarér. Yá baade hondilla kucícor zoriya hítara wapes aái faijjé, yiáno aijjó pakka gorí zani nofaré. Ziyánolla muckil óigiyoi goi dé asé dé maincólla hon torika loi kucíc goríbo dé híyan. Zendilla óuk goi age honór dhilla hítara aái faré dé rasta híyan goríbolla buliyaré aros goijjé dé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.